Temaşekar ezîz, Murat TV ra şun şima xeyr ib. En bername d ma hê huzur şima qey dersê tefsîr. Emiş dersê tefsîr id meyman ma Mala Burhanettin Dağ o. Ez zî dawet bikir. Xoca hema nikot bername, inkê yen înşallah. En bername ma her şew saet 9 de, saet 21 de yanî şun şewi. Hefte di roj ma dersê tefsîr kên. Yo dersê ma dersê tefsîr Zazakî ya, dersê diyîn iz Tirkî ser ma tefsîr kên. Emiş honcî ma Sûrê Fîl ser letê diyîn, yanî qisim diyîn ma ser vindên. Sûrê Fîl, hefta verîn ma çî kerdib. Xocê ma sual ma cewab dêb ci, ma ay ser vinertibî. En hefte honc ma Sûrê Fîl ser vindên. Seyda, ti xeyr ome. Selamun aleykum. Xeyr mond. Ve aleykum selam. Ma 20 deqa kot erê, wext ma tay mend, ma ina yo dersêka kilm virazên înşallah. Ma dewam kên hocam. Heya saet 9 ma eşkin dewam bikir. Belê. Seyda, hefta verîn ma Sûrê Fîl ser vinertibî. Yo xulasa ti viraz, uca ra pê ma sualû xu persên înşallah. Kerem. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. Hemd qey Homay cuarîna, Homa û ma viraştî. Homa û hunzarina nîmetê ma, ra raşt muet ma. Ve ena aşmê hîdayet imser iz, yanî umir da ma, sihet selamet da ma, ma îdrak bikir, ma cîr hemd û şikir kên. Selat û selam qey Resul Humaya, qey peyxamber a, peyxamber exlaq, peyxamber edalet, peyxamber holê, peyxamber rehmet. O rehm û bereket û selametê Humay, ayg rar peyxamber ra şin, eshabun peyxamber, ehlî beytî peyxamber ve ayg rar peyxamber ra şin heya rojî qîyamet pîyornun ser ve rehmê Humay ena şuwa cume şima temaşekar, gueşdar, yed hê in bernamê ma gueşdarî kin, şima pîyornun ser. Ma pê yo dua wa dest pê kin. Duayê roj hîrin aşmê Remezon. Çunkî ena aşmê Remezon her roj yo duayê esta. Aya dua ma wend, uca ra pê ma xulase dersê hefto vîyert, ma yo xulase teqdîm kin û ma behs xwu dewam kin înşallah. بسم الله الرحمن الرحيم. Yanî duayê ey ra roj hîrin a. اللهم ارزقني فيه الذهن والتنبيه وباعدني فيه من السفاهة والتمويه. واجعل لي نصيبا من كل خير تنزل فيه بجودك يا أجود الأجودين. Mala zaf veng ho yon hocam. Nîye ma ra îtya ço çin yo veng gereka nîye. De hef, ayet na binê bixefan de bin veng yon. Ha, inkî bi hol. Yanî xişxiş xişxiş zaf tira vejên. Dua maneyê ena wa, tercume dua eno. Homayo, ê ruej yo zêhn agah, yo saro, yo zêhn agah bi mi ve yo hîşare nasîb mi bikir ve xeflet ra mi birfîn ve çi xêrog êr tu semid qulon xu wa erşawên, ya Rebbî, yo bar, yo nasîb o xêr ra bid miz, ti dest akerde, dest akerdone. Ya ecwedel ecwedîn. Bad ena dua ma Homay ra wazên, Homa her ruej, her saet ina aşm Allahu Teala, yanî tesbîh hesebnon, zikir hesebnon, نومكم فيه عبادة وأنفاسكم فيه تسبيح. Yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam vat, ina aşm id heta şima ruejê xwu bîr, îbadet xwu bîyar ca, helal daîre di xebat bikir, yanî rakotê şima z şima r îbadet hesibîyon ve her nefesêk şima dûn gên şima r tesbîh hesibîyon. Ma Homay cuarin ra warzên bi zerr û pîze ra ve wa bi rehm xwu ve bi pîlê xwu tewecuh bikir mar û o xeyr û bereketik en ruej id wi nasîb qulon xwu kon, yo bar nasîb ma z bikir. Badina duawa ma gêrêna het yo xulasê dersê heftok vîyert. Ma va se, yanî ma binê tarîx ina mesela ra xeber dê. Amul Fîl, yanî serrê 570 bad Îsa, Hezret Îsê, serrê 570 mîladî ma hesab bikir se, serrê 570ina, aya serrê vun serrê Amul Fîl, yanî 50 ruej ver mîlad Peyxamber aleyhissalatu vesselam. Ina hadîse aşmê Muherrem id bîya ve Peyxamber aleyhissalatu vesselam aşmê Rebîul Ewwel id umo dinya. Ve Amul Fîl tarîx Erebûn id, sinî bad Îslome ma vun ver hîcret, bad hîcret, yanî yin id bib yo fetlê tarîx, yanî yo nuqtê tarîx o vaten ver Amul Fîl ya bad Amul Fîl. Ma binê reqabet Roma ra behs ke. Reqabet Îrun û Roma ser ra ma behs ke. O ma hîkayê Ebrehe ma îtya va, yanî ma binê kerd a, Ebrehe çi bi, çi kes bi, aslında nomê yi Îbrahîm bi belka ve Xirîstîyonun Hebeşîston ra Yemen id bi nomê Necaşîya uca îdare kerden. Wa uca yo kilîso zaf gird viraşt, waşt, yanî pîyore Erebûn, ayîk bawermend ib, heta hetê ê kilîsî Sen'a biyar pêhet ve Sen'a bikir merkez pîyore Erebûn û ayê sera Beytul Haram, Kabe yo mane ib, qerar girot ke o mane ser, rar xwu ser ra wedar, yanî Kabe weşon ve hemle kerd ome êr ma îta ra başle kên. Bismillahirrahmanirrahîm. Elem tere keyfe feale rabbuke bi eshabil fîl. Tu nîdî veya ti nifikirîyen. Yanî xîtab eger bi peyxamber bi se, yanî ti nifikirîyen. Çunkî peyxamber ena hadîse nîdîya. Ma va yanî rey, tera, bi mana bi çimon sarîya vînayîş veya bi çimon eqla vînayîş. Erebî d, Qur'on id in îfade zaf yon. Meselan, elem tere keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibe ke şeceretin tayyibe. Sure Îbrahîm id yo mîsal dun Allahu Teala. Vun meselan yo dara hola, yo fekya hol duna, yo meyve hol duna ve yo dara xiraba, yo meyveyê tal, ti nivînên kî Homay sinî mîsalon dun. Yanî însonon holon sey yo dara hol veya nesla hol sey yo dara hol, nesla xirab îz sey yo dara meyveyê çin o, kuekê çin o ve meyveyê tal, fekê tal a. Îta ez vun elem tere. Îta tabî en, yanî vînayîş, vînayîş çimon eql a. Yanî ti nifikirîyen, ti sera yo îbret nigên tira, bun tira. Veya elem tere keyfe ennallah xeleqes semawati wel ard in yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi xelqin cedîd. Îta tabî kî vînayîş pê çimon aw, tabî kî tefekur kerdiş îstiyoruz. Yanî ru'yet id, raa, yera, îta tim tê, yanî hem pê çimon maddîya vînayîş, hem iz pê çimon eqla vînayîş tê est. Ti nivînên kî Homay tu sinî ard û asmîn viraşt, eger biwaz şima bin yuna taife on, yuna xelq on, yuna mexluqat on, in yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi xelqin cedîd. Îta ra ma fehm kên, eger xîtab ma sebeb nuzul ina çî va, yanî ina sura qey nazil bîya, muşrîkun Mekkî va, va eger ma bî tib, peyxamber ma tir îmon bîya se, Roma û Bîzans û dawet tu girda, Ti vûn ez înîn sa dawet ken, ez pîyorê însonûn ir omeya yo peyxamber a, semê pîyorê însonûn a, ina dawa, dawa giron a, dawa gird a, eger ma tabî tu bise, înî ma îta ra vejên, niverdên ma îta bicê, wele kerre kerre ser niverdên, inê ser in ayet, ina sure nazil bî. Eger xîtab peyxamberî se, yanî bi çimûn eqla ti nivînên kî Homay tu ey zalimûn çi bela ard sare. Ama eger xîtab, mesela, peyxamber ho Ebu Talib ra vûn, Ebu Talib ina hadîse dîya. Elem tere keyfe feale rabbuke bi eshabil fîl. Tu nîdî Homay tu çi felaket, çi bela ard sare merdimûn fîl. Tu dî, yanî Ebu Talib ra ho vûn. Ama ayet bîn, yanî îtya, elem tere keyfe feale rabbuke bi eshabil fîl, eshab fîl, yanî merdim fîl, wextê yanî merdim nisbet heywûnûn do ci dîyayîş se, dereceyî ard war. Yanî ti yoy ra vaj, merdim meselen fîl veya merdim meselen monga, merdim meselen, ewe Allahu Teala xîtab xid ho dereceyî yin on war ho pê, yanî heqaret, yo xîtab heqaret yo ene. Elem tere keyfe feale rabbuke bi eshabil fîl, elem yec'al keydehum fî tadlîl. Tu nîdî Humay tu, Humay tu ina dek dulav yin bîye netîce niverde. Yanî dek dulav yin çine bî waştin uca xerab bikir, ama bir San'a ihya bikir. Tabî verî in hamle veya hucum veya xar bikir Kabe ser, şima zon yo xeberdayîş bi bînatê Ebrehe wo bînatê Abdulmutalib. Ene wextê ome heta hetê Mekkî, merdim xwu erşawit het Mekkî ya, ê zerrûna çi diwar, heywûn, devê çî bî se, pîyor dê arîye ve yo qasidê erşawit Mekke, Ebrehe. Va şu ben pîl Mekkî, pîl Mekkî kum? Wextê Abdulmutalib ome çadirê Ebrehî, Ebrehe mend pa, yanî heybet yi, girdê yi, o karîzma ma vûn la, karîzmê yi Ebrehe ser yo tesîr virast. Yanî Ebrehe heta cê xwu ra warişt we. Yanî yi vera warişt pay, yo ca da ci. O bînatê yine di yo xeberdayîş bi, tercuman xeberdayîş kerdên. Va ti zon ez çi semed omeya? Va ez zon ti çi semed ome. Va ez niwazen Mekke xerab kir. Niwazen Mekke xerab kir. Hocam, veng ho yon, xişxiş ha yena hondî. Ez niwazen Mekke xerab kir, ama ez wazen sadece Kabe xerab kir. Ve ti vûn se, ti mi ra çinê wazen? Abdulmutalib gêra a tira va, va ez ome devon xwu wazen. Ebrehe uca yo xeber vay, va wextê ti ome va ez dona heybet tu ra, ez dona pîlê tu ra, ewna ina tu di yo heybet est, va mi, ez bin tesîr heybet tu di menda. Ama wextê ti mi ra waşte, ti mi ra çinê wazen? Ez ine ti ra persa, ti qalê Mekkî nikewo, qalê emanê Mekkî nikewo, qalê emonê Kebî nike, niva qarîş Kebî meb, qarîş Mekkî meb, ti mi ra va devûn mi bid mi. Di se heb devê yi zik dest nav ser. O uca Ebu Talib va se, o meşhur, şey, Abdulmutalib, pîrik Peyxamber aleyhissalatu vesselam, va ene Rabbul ibil ve lil beyti Rabbun yemna'uhu. Ve inne lil beyti Rabbun yemna'uhu. Ez wahar devon a. Beyt iz yo wahar yi est, wahar yi niverdun ti in xar bir Kebî ser ve Kebe xirab kir. Bun wextê in xeberdayîşik ke Abdulmutalib, yanî binê yo ters û lerz kot zerrê Ebrehê. Çunkî inê, yanî emîn ib, mutmaîn ib ki ho zaf emîn o xeber dun. Ve in emnîyet, zaten yo rehber ir, yo pîl, yo qewm ir, wextê xeberdayîş kun, wextê bi duşmenon id xeberdayîş kun, yanî wextê bi yo zon emîna xeber bid, bîye ters xeber bid, bîye lerz û recef xeber bid, ew muxatab xwu ser tabî kî tesîr virazon. Ve ez wahar devon a, beyt wahar yi est, wahar yi, yi muhafaza ken. Badên xeberdayîşa, Abdulmutalib ome Mekke Ve şi ver perdî Kebî girot, ver Kebî uca ina dua ke. Ina duayê meşhur a. Va ya Rabbî, Allahumme innel mer'e yemne'u rihle femne' rihalek. Ya Rab, ya Homa, her kes kê xwu mahfize kin. Tiz kê xwu mahfize bikir. Bun tu wo. Beytillahil Haram. La yaglibenne salibehum ve mehalehum ebeden mehalek. Va ya Rab, ya Homa, quwet yin, qudret yin ve xaç yin vera quwet û qudret ti nişkin xelebe bikir. Ti qahirî mutlaq, ti xalibî mutlaq. Cerru cemî'e biladehim wel fîl key yesubbu iyalek. Inin pîyorê quwet xo. 70.000 ra behs bin. Yanî 70.000 esker inin erşawitib het Necrana, yo qisim o esker pay fîlona gêreya Homê het Mekkîya. Yanî pîyorê quwet xo uca ardi pîyeser ki quwet xo ramoj. O Abdulmutalib vun, inin pîyorê quwet ve qudret xo ard pîyeser, in însonik hê kê tu di cuyên, yanî îtya vun ma eyal pî, ma hê kê tu di cuyên, inin mecazî yo îfado ve umo semed esaret ma wa, bi quwet û qudret xo ve bi qeharê xo ma bîr esaret ve meverd. Yanî ma ehil pî, ma hê yeşê tu di, ma hê kê tu di, ya Rabbî. Ve dewam yid, Lahumme innel mer'e yemne' rihlehu femne' rihalek. Yanî hune tekrar ke, ya Rab, yanî her kes kê xo mahfize kin, tiz kê xo mahfize bikir. Wensur ala ali salib ve abidi el yewm iyalek. Ve vera in ehli salib, yanî ehl xaç ve inî omê ma ser, ti xelebe bid ma ve ti yin musallat ma nikir. Ina dua Abdulmutalib ke ve pîlun Mekkî ra va yo dered, va şima uca ca biden xwu. Di heb qij xwu, yo laj xwu erşawit sêr kuê Ebul Qibês. Ayik şî hac, şî Mekke zun kuê Ebul Qibês ho ça. Va şu uca de bun ho sebin. Wextig yi sêr, laj xwu erşawit sêr kuê Ebil Qibês, laj xeber de bayk va bawo yo qefle, yanî tayron, sîyon het dengiz ra warişt wi ho yön. E wext yi meşhur yo vate xwu va. Va Allahu Teala, yanî wahar quwwet û qudret o, ya me'şerel Qureyş, udxulu menazilekum feqed atakumullahu bin nasri min indih. In vatê Abdulmutalib o. Ey Qureyş, şar Qureyş, şar Mekkî, agêrena kîyon xwu, Allahu Teala esker xwu erşawit, quwwet, qudret xwu erşawit, emîn bîyen, tawe şima nibi. Bad ina hadîsa, yanî xeber de laj, yiz şar Mekkî ra va, ina zik, yanî verêg hemle hîn dest pê, in hadîse binatê Abdulmutalib yo, o binatê Ebrehe, yanî in xeberdayîş bin. Ma in yên hune sure xwu. Elem tere keyfe? Elem tere. Ti nîdî? Yanî, elem tere keyfe feale rabbuke bi eshabil fîl. Yanî Humay ti, Rab ti seke, çi felaket ard, çi bela ard, çi felek ard merdimun fîl ser. Elem yec'el keydehum fî tadlîl. O dek yin, dulab yin, yanî hîle yin, bîya netîce niverda, tu nîdî, sebeb çin o? Yanî ho Ebu Talib ra vun, inî vera mi wazen mi bikiş, çunkî başka ayetî est Qur'anî Kerîm id. Eger yin biwaşten ti bikişten, veya yin biwaşten yo bela barden tu ser, yi hîn uca nicuyên. Yanî sure Îsra de in qede yo ayet est derheq peyxamber id. Tabî ina sura yo heta zik yo emnîyet semed peyxamber a, yo garantî semed peyxamber a. Yanî sinig mi niverda Kabe tawe pê, tiz peyxamber. Zaten yo peyxamber wextê yo qom yo bîyor kiştî se, o qom belê xwu vînon. Ez yo örnek tarîx ra bid şima. Hezret Îsa mesela ma rîwayet ma gore nome kiştiş. Ama rîwayet Xirîstîyanun gore mesela ome kiştiş, yanî aleqna, selîba, xaça aleqna, hîrê roj o qede mend, yanî roj cume, roj cume aleqna yin gore. Ve roj dişeme wi qebrê xwu ra vecîya, hewarîn xwu di xeber de, o şi asîmon, yanî asmon. En rîwayet Încîl o. Ama bacî nîya sebe. Bo, Yahudîn bacî. Ma vun ti xeyr ome. Kekê Süleyman, ti xeyr ome. Xeyr mîyon de, hocam. Xeyr mîyon de. Senîn keyf to? Xeyr ome. Burhanettin Hoca wa sohbet xwu dewam bikir, ma bacê agêrên çîkê. Bad ene, ne, inkê çî, Hezret Îsa wextê ome kiştî sebe, Qral Tîtos ome. Tîtos ome seke, Yahudî pîyorê yî dinya ra kê vila zafî kişt, ondan sonra ayîg mend weş îz bî vila 2000 ser perkende bî, perîşon bî, aware bî. Yanî yo peyxamber Allah erşawon, ama Allahu Teala wahar peyxamber xwu vecon veya Hezretî Yehya wextig ome kiştiş, bad Hezretî Yehya wa, yanî 70000 însan ome kiştiş, yo hedîs Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ra neqil bin, von ge Husên kişên, Allay, ez qesem ken Humayr, yanî sinêk Yehya kişa, Yehya serra hunzarina hunzarina kişê, yanî Hezret Husên serra daha zaf hunzarina hunzarina însan yên kiştiş. O qeder nîyo ke yo îmam, yo welî ve yo peyxamber meselan, yo qewm peyxamber bikişo û Allahu Teala ceza ci nîyo. En xusus id ina sure peyxamberî yo tesellî ya ve peyxamberî yo temînat. Yanî inî nişkên tawê tu bikir, gera ma o qede biwon. Elem yec'el keydehum fî tedlîl we ersele aleyhim tayren ebabîl. Humay qefle qefle, ref ref tayr erşawit. Îta binê ma vindên, kelîme tayr omeya Qur'anî Kerîm. Îta tu de von ebabil quşu, ebabil quşu diye yo quş çin o. Yanî ebabil maneyê qefle qeflo. Qefle qefle, ref ref tayr erşawit. En tayr çi qede tayr bî? En to mîrçik sîye est, îşte tirkî tira vun kırlangıç, ez nizon zazakî ma aynir vun se, farisî vun perestu. Ey mîrçik, ama yona noqta zî esta Qur'anî Kerîm id wextig, yanî tayr ra behs bin, tim yanî pelon ra behs bin veya firdayîş ra behs bin veya qefle ra behs bin. Meselan, di heb ayet ez vaj, yo sure Mulk id, yo sure En'am, ayet 38 o ez texmîn ken, o qede kom mi vîr. Bismillahirrahmanirrahîm. Ve ma min dabbetin fil ardi ve la tairun yatiru bi cenaheyhi îlla umemun emsalukum. Yanî çi heywanêk ho rî erdûna gêron veya çi tayrak pê pelon xwa ha firduna, pê pelon. Tayr wextik ome ya pel yen ya ref yen. Saf, yanî ref. In wird kelîme tayruna zikir bin. Ama in ayet id tayr, yanî bîye in wasif omo. Yanî ne pelon yi ra behs bîyo, ne zik meselan safat, yanî o disiplînê tayr ter, qefle qefle ome ama safat bi mane meselan, o saf safê sinî besên, tu dê tayr sinî perrin. Ha, tayr de zon erebî her çug perrin, firdun, tira vun tayr. Ayra teyara ma vun se, erebî vun se, vun tayra. Yanî tayr sadece mîrçik nîya. Her çug hawa ra şin, her çug hawa ra perrin, inî mîkrop ra bîyer, inî mîrçik ra bîyer, inî yanî kerro û şihab mihab tu dî, in ma vun şûnûn, ina yo ma vun hê kerron kuên şeytanona, yo şihab yon. Ay erebî pîyorê o çug ho perrin tira vun tayr. Ha, çi qede bîyo in tayr? O îtya ana fir Allahu Teala ayet bîn id kerron çumurînûn ra behs ken. Vun ma ê tayrun, ve ersele aleyhim tayren ebabil, termîhim bi hicaretin min siccil. Yanî yin kerrê veradên ci. Çi qede kerrê? Kerrê çumur ra. Kelîmê siccil, kelîma farisî ya, kota min erebî. Esil yê sengil. Sengil yanî kerrag çumur ra omeya viraştiş. Ine pîyorê yanî alimû vun kelîma esil yê farisî ya, kota min erebî bîya siccil. Ha, in tayr, tayrib ya kerrê veradê se ya seretê de tirbasunê diyo kerra kot, yanî kerrê veradê Ey kerron ir mesela Allahu Teala vun teyr, çi hewa ra hey yên hey firin, mahiyet aye ma nizun. Feqet ene ma zun ki wextê ina sura nazil bî, çoy ra ço îtiraz nibî. Ya roje yo kilîse ma xeber dên, va peyxamber meselen toyn mesele Tewrat ra girot veya Încîl ra girot, mi va mesele fîl çi Tewrat û Încîl id nivîyarena, ve wextê peyxamber aleyhissalatu vesselam in ayet wend, ço çoy niva la ina olay nibîya, ina hadîse nibîya. Heta ina hadîse tarîx Erebûn id, yanî teqwîm, hîn bib yanî vernîyê teqwîm. Yanî vate mesela ver serre fîl, bad serre fîl. Çend ser bad serre fîl. Tu dî mesele ma Zazon id vate mesele şêx. Mesele şêx ma diyo, yanî teqwîm vaten. Ti ver mesele şêx filun kes biyo, bad mesele şêx biyo, çend ser bad mesele şêx. Eynî o qede amul fîl Erebûn mîyon meşhur ib, yanî her kes ina zone. Allahu Teala, ma va, yanî yona nuqta muhim ina sure de ina wa, Allahu Teala esker yîg ma pê çimona vînên ve esker yîg ma pê çimona nivînên. Ê esker yîg ma pê çimona nivînên, ayê daha şedîd, daha quwetin, daha qudret vîn zîyed o. Bo ina niweşî inkî vêca, yanî bütün dinya bo 30 serr o, yo çû pîyore in mîkrob vun ki zerre yo şuşî kir, zerre yo şuşo qicik, yanî 50 gram çin yo ha, 50 gram pîyore biyar pîyaser dinya, vun 50 gram, 100 gram nibin, bütün dinya yanî zîr û zeber bîya. Ve derheq in, welillahî cunudun lem terewha. Yanî Allay toy esker yi est, ê eskerên yi şima nivînin. Welillahî cunudun fis semawati wel ard. Toy esker Allah ina Fetih suresi dome, Allah esker yi ard id est, asmîn id est. Veya Sureyê Ehzab id, cengê Xendeq id, yanî Müslüman hin nefesîn bib teng, yanî toyun, yanî îmon yin, îmon id kotî şubhe ve ve ma we'adana Allahu ve resuluhu illa gurura. Va peyxamberê Homay bîye vatek ma xapîne tawê ma nivat, yanî hen bî sist. Çunkî 20,000 însan heta hete Medîna girotib, ama Allahu Teala eskerî xwu erşawit. Allahu Teala vun ma firtina erşawit ve ma eskerî şima nivînên ma erşawit. Ay ra ehlî îmon gera îmon yi saxlem ib, qayim ib, pît ib. Yanî wextik mi gurê xwu ard ca, wextik mi wezîfê xwu ard ca, Allahu Teala mu'min têna niverdun. In tettequllah yec'al lekum mexreca. Yanî eger şima vera Homay mes'ulîyetê xwu biyar ca, şima vera însanun mes'ulîyetê xwu biyar ca se ve şima kot tengune, Allahu Teala o tengune şima rê yo ber kön a. Şima tengune niverdun. In tettequllah, in tettequllah, yuna ayet iz est. Ha, in tensurullah yansurkum ve yusebbit aqdamakum. Eger o qedog Homay şima ra waşt, şima peyxamber xwu rê ve şima ayê ke dawê peyxamber ser, şima cêr destegîr ib, şima yardim bikir se, Allahu Teala zik destek don şima, paştî şima gön ve lingon şima kön sabit. Yanî niverdun ling şima birês ra, yanî qelb şima birês ra. Allahu Teala wahar şima vecun. O îtya diz Allahu Teala kê xwu ca niverda, peyxamber xwu zik ve welî xwu z ve îmam xwu z, êr iz yanî ma ene gera bizun, vera şerq û xerb û Amerîka wo, Rûsya wo, ina wo, a wo, ehlê îmon eger dest bid yobînun, eger yobînun ir paştger ib, eger yobînun ir xayîne nikir, wellê nê Amerîka tawê kena, nê Rûsya tawê kena, bo 20 ser Afganîstan id mend, inkê hê wazen xwu tepîya bonc, yanî hê wazen binê heysîyet xwu muhafaza bikir, yanî zon îta gazete Almanon hê nusen, vun wellê yanî ma yanî mexlub bî, yanî mexlubîyetê yin tescîl bî, yanî hê wazen binê xwu yo heysîyet muhafaza bikir, pê heysîyeta uca ra vej. Aya yanî Afgan hê yobînon a xeftin, ama eger Afganon yobînon nikiştin ve dest bidên yobînon, wellê yo super güç nîya, 1000 heb super güç bîr, nişkên tawê bikir. Ene zik ma bizun, çar heb super güç dinya di bî, çar hemê zik Afganîstan id mexlub bî. Hê ver Moğol ome uca, ya İskender ome uca mexlub bi, bacê İngiliz ome mexlub bi, bacê Rus ome mexlub bi, bacê zik Amerîkayî ome yîz uca mexlub bi. Ve ene zik bizunen, yanî inke esker xwu hê tepîya uncên, In tepya untiş ra pê, yanî en az yo fetila, yo dönüm noktası ya ve quwet Amerîka û ey şeytanun ho rej bi rej bin kêm. Persek est, mala? Seyda, Sure Fîl, Sure Fîl, yanî Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem esasen vernî de gaye Sure Fîl ki fom kên. Yanî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem ra vûn, pîyorê kafiro ome yo ca, ome tu ser. Vûn, tu nêdî, eraeytellezî yukezzibu, Elem tere keyfe, ti şî, elem tere, elem tere keyfe. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fîl. Yanî senî ke aya gomay yin sare, yena enînî sare. O mana diyen ci nêla. Ba ez inkî tarîx ma, yo Îslam, yo bisilmune gera, çimûn xwu akir gera. Heta hetê xwu bûn, ma vûn yanî, "Îtteqû ferasetel mu'min fe innehu yanzuru bi nûrillah." Yanî bûnen feraset mu'min, mu'min yanî feraset mu'min ra xwu bipawen, mu'min bi nûr Homaya ûnûn, yanî pê perdî vînûn. Ez yo örnek bi çima. Bo 30 ser cuwa ver, 2 ser cuwa ver Myanmar. Tu dî ayn seke çi belê, çi felaket, Müslümanun ucê sara. Yanî ayn heqîqeten feqîr ib. Yanî Müslümanun doğru dürüst wahar ay însanun nivece. Wahar bîye waharun, yanî Homa bo inkî yî kot temiyon. Ve zerrê yin ti vînen ki Allahu Teala întiqum ayn o qede ayn ra gön. Yanî yo vate esun, "Ez-zalimu seyfullah yenteqimu bihi summe yenteqimu minhu." Yanî zalim kalme Homa yo. Hêver pê yî wa yo întiqam yonê ra gön, yona zalim ra, bacê ê zalim ra întiqam gön. Bo inkî yî kot temiyon, yanî hendek yin uca Müslüman kişt, yin yo bînon ra endek belke kişt, ve hama zik hey yo bînon ra kişên ve inkî îtya gazete he nusen vun meverden ve Sûriye dîyin nivirazî uca, ama aya gunê o feryad ê Müslümanun, aya gunê ê bisilmanun, feqîr, fuqara, yanî yo çîyin çinib ino me keyin adir visyen ta heta îta mi Budîston ra va, pîlon yin ra, malon yin ra. Mi va ma veta şima guya enê sulhê, şima guya enê holeyê, şima enê weşîyê, malay şima diyê tira, malay şin adir gê non bon însanona, însanon ya alim yin yanî, ma mala ma va yanî rahîb yin, alim yin. Ha, barış şima oça mi va, însanete şima aça. Yanî eger yo ca yo alim şiyor, alim gere her ca wahar rehmi vera kafir bin, Îslam bin, Mesîhî bin, Xirîstîyan bin, çinê bin wa bib. Yanî alim waris peyxamber o, ve şefqat ho, şefqat şima oça, mi çimo xo ra dî, yanî ê papazên veya ê rahîb yînî, yanî yew kinc pêdî, yo qelê no tebera. O, guya mi va mesaj şima dinya de, yanî ma de şîdet çinî yo, ma de xuşunet çinî yo, ma de zorbayî çinî ya, la şima quwet şima, qudret şima ayn ra rasen, Dalay Lama mi çi neşnawit vaj, la ez en zulm ez qinamiş ken, ez en zulm mehkum ken, ez en zulm lanet ken, en zulm, en pîl şima mi va çuê veng tira nêvêje. Demek en xeberdayî şima barış o, huzur o, ma pîya en qida, ma weşê wazen, ma ceng niwazen, ma herb niwazen, ma dî uca şima seke ê feqîrun fuqarun. Ve bo ki Allahu Teala zik, yanî kot temiyon, ew întiqam ay yo. Gere merdim beşk hadîson hol biwon, îrtibat yin biyar pêhet ve ay ra yo îbret biyor, yo ders biyor. Inê mutmaîn biyen, inê mutmaîn biyen ve her kes wa mutmaîn. Yanî ew rî ardona zulm kön cêr nimonena. Yanî ya wi vînon, ya neslê yi vînene, ya qewm yi vînon, kom bin wa bib. Çunkî Allahu Teala von, bînate hîrê heb duayê est, bînate ê duon û Homayî di yo perde çin yo. Yo duayê, yanî deyk bayk zêro pîze ra, zêro pîze ra wextê yo dua bikir veya yo zot bid. Veya duayê mazlum, yanî merdimek heqîqeten mazlum biyo, yanî vun yo zik, yanî yo merdimek zêro pîze ra ver Beytullahil Haram id dua bikir se, duayê yi a nigera, ama zêro pîze wa be niyet sadiqa, be emela temîz, be heq huquq însanun iz riayet bikir, be uca ver Beytullahil Haram id dua bikir, aya dua cewab xu vînena. Ayet peyîn iz eno, "Fecealehum keasfin mekul." En tayr ome, kere erşawit, eşçi, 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 inî bî sey yo vaşig omo werdiş, yanî vaş werde. Vaş werde sebin pidi mongê wextê, yanî mişwer ken la sebin o, ben pala. Yanî bî sey sil, bî sey silviyerî, yanî o qede Allahu Teala en îfade diz, ho heqaret kön inin. Yanî eger şima vera Humay, vera muqaddesat vindir, vera peyxamber vindir se, aqibet şima hîn nêbo, yanî o qede ama etfin mekul, ke etfin mekul. Vaşig omo werdiş. Vaş werde çin o, vaş werde sil o. Yanî o qede aqibet şima bi aye, aye ra pîyorê zalimon riz îte yo hişdare esta, yo tehdît est, her kes wa enê ra îbret bîyor û wa zulm û sitem û ve qoxa û kiştiş ra her kes wa xwu dûr bîyor. Evet hocam. Seyda, saetê fitarê şima vîyert herhalde. Ma ti zaf tepişt, ma binêz program ku erê, vist erê. Ez şiya cêkid fitarê, ez heta omeya, ma 10-20 deqa vîyarna. Ti kêrg di, tu ma xwu vîra ke. Ma kêrg sira birnê, ma hemen hemen qednê. Dîk ti şê bare, ti şê bare Süleyman, ti şê bare Süleyman abi dün ne dün? Dîk îşi. Hocam, hocam, ma fitarê xwu anî kerda? Ne, hema ma fitar, inkî hema 5, 4 deqîya fitar bîya. Ey, maşallah. Maşallah. Vay helal pir hocam. Pê vêşûnî ehin çi weaz dayîş, ilk olarak mi tu dî. Wala ben mera, atra cê çi vaj. Ayik pîzê yi veng, vengî hol vecîyon yanî. Pîzo mird ra veng nêvecîyon. Ay raşt, ay raşt, doğru ya. Yanî dünya de ti bun, yanî kom vengî vecîyon, kom îtiraz kon, kom yanî saredaron, ew pîzê yi veng, pîzê mird ra veng nêvecîyon. Vêşûn, merdim vêşûn sarı dûn wera, raşt a. Ma Homay cuerin ra wazen ki êriz, yanî komig niyet yi xirab, komig wazen vera însonon, vera însonon dek dulab bikir, zulm bikir, gunê yin biriş, bina haq ve enê xwu rê bahane vîn ve xwu rê yanî yo qîl û qal peyda bikir. Ya Rabbî, yanî ti cezê yin bid, ti belê yin bid. Güç quwet ma zafîyonê nirason, ama qeharê mutlaq, xalibê mutlaq tî ve tu vat, ez ve peyxamber ma ve ey rahat peyxamber ra şin, ma xalib, ma wazin yanî in mazlumun, feqîrun bi hal xwu wa meverd, wahar yin vej ya Rabbel alemîn. Ve selam Allay şima ser ib ve rehmê yi, bereket yi, xêr yi, yanî şima ser ib. Înşallah siba şon de ma tirkî yi dewam kên înşallah. Em şin ma yo program virazin. Şima bimin yemûn Homay. Allah kabul bik. Allah razı. Keke Süleyman, ti hîna zaf zaf xêr ûmê, sarî çimû ser ûmê. Hocam, teşekkür kena, Allah razı. Şey, veng mi de xişirti çi est, çinî ki? Nê, veng tu zaf hol, zaf net yanî. Ê hol, baş. Ti şîîr çê newe nuşt, nû nuşt, bestê newe est çinî? Nê, nê, wela enkî en ara bestê ti zûn, sare ma teşqele di, ma nişkên bestûn viraz. En ara Nezîr Başkan ti xêr ûmê. Nezîr Başkan ti eşkên ma yiz dawet bik wa biyerî tiya, eg musaît se. Bik, Nezîr Başkan bik wa wiz biya. Ez bunci, ez bunci. Neyse, ma yo inkê îtya Sedat Gül in heval kum se nizuna, vun ez qirbun o şîrin bedên tu ya Hüseyin. Ma çi, îlahî Hüseyin ma vaj. Belê, kerem bikir. Tamam, mi link erşawit, çîr. Zêbway xwu egîd, pa umbazûn xwu kot dûmê Yezîd. 70 tenûn ra nîmend yo wehîd, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, olat şeytûnûn nîva in seyîd. Îmam Huseyîn kişya pê kalmûn, sarı tira kerd eşt ver bin lingûn. Xwu ra xêr nêvîn eskêr zalimûn, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, ola şeytonun nîva in seyîd. Semêd Huseyîn ummet bermena, her ser aşûra cîger helnena. Kerdinê Yezîd xu vîr nîkena, deştê Kerbela Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, ola şeytonun nîva in seyîd. Îmam Huseyîn, olat Fatima, çilê çimûyê gulê Medîna. Yezîd qetil kerd in pirn piyexmêr ma, deştê Kerbela Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, olat şeytonun nîva in seyîd. Îmam Huseyîn qeço nîpawit, va mi berşawên Yezîd nîşawit. Sarê Huseyîn pelingun cawit, deştê Kerbela Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, Husên bi şehîd, olat şeytonun nîva in seyîd. Nezîr Başkan, ti xêr ûmê. Nezîr Bey, ti xêr ûmê. Herhalde veng ci nîşin. Mücahit bira, ti xêr ûmê. Nezîr Başkan. Nezîr Başkan, veng yan? Nezîr Başkan. Benim sesim geliyor mu? Senin sesin geliyor, bizimki gelmiyor sana herhalde. Tamam, şimdi geliyor. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Nezîr Bey, ti xêr ûmê, sarî çimû ser ûmê. Nezîr Başkan, hoş geldin. Şon şima xêr ib, şewê yenî şima xêr ib. Xêr silomet ûmê, sarî çimû ser ûmê. Senîn programa gonî şima xêrlî b. Koma ma gueşterî ken, yin rê ma silom kên. Sarî çimû ser ûmê. Sarî çimû ser ûmê. Nezîr Başkan, her kes tu şinasnen, yanî gelek însan tu şinasnen. Feqet, ez hûnê xwu bi şinasnayîş. Bername ma de ez qeyil a ti xwu bid şinasnayîş. Ez yo rîca dexalet ken, ena bernome mevajî. Bernome, yanî mîn Zazakî vûn ya, vernîyê yi çin yo, karşılığı yoktur. Vernîyê yi çin yo. Ber, ber, kapı. Nome isimdir. Ber nome. Yani bir canlı yayınla Belê. Veng, veng tu şi, veng tu. Yani, oradan bir düzeltelim. Telefon xwu çok. Nezîr Bey cê xwu nivinden. O gêren. O gêren. Zaf enerjîk Abdullah Hocam. Zaf enerjî bo, çî kinc sporî zî de xwu ra binan cê xwu nivinden. O hereket. Yanî. Veng tu hol nîn, veng tu nîn. Veng tu nîn. Keke Süleyman, Nezîr Bey heta eyar bid ci, ti yona bestê xwu ma rê ke lutuf bik, kerem bikir. Yona bestê xwu ma goşdarî bik. Ma ene temaşekarû xwu rê ma îna yo merheba bid ci, Nevzat Kılıç, Serdar, Bağımsız Anadolu Zazalar Platformu, Sedat Gül, Vedat Karabulut, Mücahit Çakmak, Ekrem Hocam, ti xêr omê. Talip Yöndeş, Abdurrahim Düğüm, Ekrem Artuk, şima pîyor sarî çimû ser omê, xeyr silomet omê. Holîyek şima est, holîyek şima ê program ma. Ek şima çinê bî, ma zî en qede îtya têna monên. Yo tom en gurî niben. Keke Süleyman, kerem bikir. Yaradanım sensin yüce Allah'ım, senden başka yoktur benim ilahım. Yaradanım sensin yüce Allah'ım, senden başka yoktur benim ilahım. Şefkatinle bana merhamet eyle. Şefkatinle bana merhamet eyle. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. İslam dini bizim kutsal dinimiz. Biz bu dine canı feda ederiz. İslam dini bizim kutsal dinimiz. Biz bu dine canı feda ederiz. Dünya bilsin kula kulluk etmeyiz. Dünya bilsin kula kulluk etmeyiz. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Muhammed Emin'i Nebi eyledin. Kur'an-ı Kerim'i ona indirdin. Muhammed Emin'i Nebi eyledin. Kur'an-ı Kerim'i ona indirdin. Sevgisini içimize işledin. Sevgisini içimize işledin. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Bir tek ilah sensin, seni biliriz. Senden başkasına boyun eğmeyiz. Bir tek ilah sensin, seni biliriz. Senden başkasına boyun eğmeyiz. Sana kulluk eder, secde ederiz. Sana kulluk eder, secde ederiz. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Sensin Rahman, sensin Rahim Allah'ım. Belê. Tekrar. Ma zaf teşekkür kên tu rî, zaf çapik tu rî erşawên. Nezîr Başkan. Selamu aleyküm tekrar. Aleyküm selam, ti xeyr ome. Xwu bid şinasnayîş, ma herkes tu şinasn, feqet honcî ma qeyil ti xwu bid şinasnayîş. Nezîr Alkan kum? Ez 1973 serre ya. Ez Çolîgî de omeya dinya, Nehmûna wa. 8 kîlometre zerrê Çolîg ra dûr. Ez, mi mekteb verîn mi dew di wend. Mekteb yî pîlyer mi Îmam Xetîb id, bad yid mi Endüstri Meslek Lisesi wend. Bad yid iz di ser mi Darê Hênî d melimtî kerd. Bad yid mi çar ser iz açık öğretim işletme bölümü mi wend. 32 serra ez a Îstanbul id. Enê 4 serra ez a zon Zazakî ser, zon kalîk xwu ser ez a qeyla yo xewat viraz, ez qeyla Zazakî weş ib. Ay ser, ez yo birê şima wa, ez Çolîg ra wa, ez Zaza wa. Von ya, Yakup Koçak von ya, von, ma ne Tirkî ne Kurmancî. Ma ne Soran ne Goranî. Ma ne êsîr ne bindestî, ma ne lehçe, ma ne dewî, ma Zazayî. Ez vûn ma Zazê, çiqedik ena miletê bêtê ma Kurmanc, Tirk veya başqe yo zon ese, ho ben weş se, ho qalkerdiş yê ese, ma qayîl zon dadîyê ma z, zon kalîk ma z, zon ecdad ma z weş ib. Ay ser, hêver etîr zaf zaf teşekur ken. Semêd in zon ser tî zê xewatê ti yo xewata rind a, yo xewata hol a. Bad yi Ap Silêmunî z, ez ci rî zî zaf zaf teşekur ken. Wî z enê 30 serra, 4 serra, yanî, zaf weş Zazakî ser xewat viraşta, ho şîrûn nisen, ho dêrûn nisen. Hele hele aya awkê zelal, zaf pê weş bîya. Ay ra kuma ma gueştarî ken, qij ra pîl. Ez pîyornûnû zaf zaf silom ken. Ena şewê yenî, yanî cuma gecesi, şewê yenî yin wa xêrlî b. Zerrê qelb yin id, zerrê nîyet yin id, çita wazên, Allah ayin biyin. Holî wazên, Allah holî bi ci. Xirawî wazên se Allah yin îstehek, Allah yin holî yin bin yin iz. Ay ser ez xeyla yo newu ez ama ume program ti. Ay ser ez, ehnêk, yanî Nezîr Alkan ino. Eke ebîr semêd îş xwu xewat, Îstanbul iz ez a, gayrimenkul. Yanî, hem gayrimenkul değerlendirme hem yanî mesela bînê ta esta ti rueşên, ti mi dawet kên, ez yan, ora, ekspertîz yê virazen veya ez ay zerrû rueşen, xewatê mi iz aya wa. Ay ser ma yê xewat virazên, ma çenêk yo wexit dî se, ma semê Zazakî ser iz, çitak ma dest ra ome, ma hay ayê virazên. Ehnêk. Allah, Allah torîş bib. Allah îş tu raş biyar birê. En arad, Çawiş Kelat, ti xêr ome bira, şewê şima zî weş ib. Abdurrahim Döyüm, teşekkür kena birêm, ti xêr ome. Tayyip Hocam, ti xêr ome. Evet. Hakim Günan. Ekrem Artuk, pîl ma zî ma gueştarî ken, ey zaf zaf silom ken. Zerweş Deza silom şawit, eleykum silom. Abdurrahim Duyum, ekey xwu rî silom ken. Kuma ma gueştarî ken, ma yin rî zaf zaf silom ken. Eyvallah. Kumu go, vatê tu, kumu go gueştarî ma ken, sarî çimun ser umo. Hetuna ma dest ra biyar, ma yo program hol virazên înşallah. Yinîz, Wextonik, mesela 3-4 ser hêver ma Zazakî qal kên, ez semêd xwu vaj. Zazakîyê mi, Zazakîya qelib. Çira qelib? Yanî 30 serra ma Zazakî qal nîkerd, bîn mêzg ma d o otir yo çor tepiştib kî, yanî çor qalin tepiştib. Ez tim tim von. Eger şima bîn zon şima Zazakî esta, şima sek dagî xwu ra bîse, şima Zazakî bîpîse, zon Zazakî ser şima bîpîse, şima çenê xwu vîra kên se bikirî, wazên 50 ser qal mekirî, ama şima se qal kên, yo binî giro giro qal bikirî. Giro qal bikirî, wa bîn ay mêzg ra wa biyor. Enê 4 serra, en Zazakî ser, mesela qalkerdiş mi, mi 10 hey kelmûn mi ra, 10 heyîn ra çar ponc hey Tirkî. Eke şikir Allah, ez ha dîqet ken, mesela dîqet, Zazakî dîz dîqet a, ti zon. Yanî, ez a dîqet ken, ez qayîl nîka, yanî tay tay qal est, mîn nû Zazakî de est, nû Kurmuncî de est, nû Tirkî de est. Mesela televîzyon, mesela telefon. Înî pêra ome ca, pêra îcad kerd se, În numê yin çin o. O îşte aya milet xwu rê numin no pa, miletê ma zor a rona çin ya. Yanî esta çin ya. Ya. Ay ser, eğer pers şima esse, ez qayîl a pers şima ez bîr, ez a îtya onîyen ci, eğer bena yo pers şima esse, aleyküm selam Zülküf Erdoğan. Şeref tîz weşib, Abdurrahim Düğüm. Yılmaz Eyüp Koca, tîz xeyr umê. Abdullah Hoca, Abdullah Hoca bivîn. Neyse, ma ez o, ma îtya. Ez o tu ma yayın çî kên, dewam kên birên. Vatîn qertal yen, qertal qilin o. Dun arî der, dun kulin o. Kum biyor vay Zazakî xêlsîyawa, ez yîr hot hey duwar bêrz erd sarî bibirdo. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah Nezir Başkan. Tîya ra Çolîg rêyer dûr o. Rêyer Çolîg rejo helo hêver, uçax muçax çinê, pê otobus û maşîn û min raşta, rejo nîmi bi yanî. Aynen, aynen. Vun ya vun rejo helo. Hemen hemen. Kum biyor vay, laj mi, diza gaj da, omo vilayet so, vun ez Allah yi ber cennet xo, aya rehmetê dayê mi vatîn, Allah, Allah rehmet bike. Ena şewa xêr e. Dayê kum merda se, heta nêr, dadê yin piyornur ma yi çera rehmet wazên. Allah yin heval Hezret Fatma. Amîn, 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 amîn. Belê. Amîn. Nezîr Başkan, derheq dernegêk tê îdare kên, derheq ayê de zî binê malumat bid ma. Eke, 2017 id, semêd ina Zazakî ser, ina yo mişorî bi, yo karkerdiş bi. Ez ûnîyawa ci o eşqo mi zerrid. Ez qay, yanî, ço pê zuar ez niberda, mi nîngurî neeşta. Mi waşt ez kota mîyo. Peşmûn nîka, çira peşmûn nîka? Yanî, e tim tim vun. Eg buyê şima merse, buyê şima ra yo, vun se, vun, yo toyê mense, semêd ay arazî ser, semêd ay buebî ra mend, milet şin qoxu kena, milet şina, heq xu gena. O heq, heq de. In zun ma heq nîyo. Ay ser, evun in heq kalîk min o. Ez qayîl a in zun ser, çenêk mi ra ome. Yanî, îlla de vun se, vun, pê zuarkî nî. Çik ma ra ome se înşallah. Ay ser 2017 id ma dernegê xu na ru, dernegê ma zaf merdim düz est. Yanî merdim hol est, merdim gîragîr est. Ma in hê ser, yanî ma çita, mesela dernegê ma heta nêr çita viraşt, ez şima ra viraz, şima ra vaj. Eke şima hê, ma hê yenî gueşdarî kên ya, hela bîn mi va ya, ena ma hê yenî, ez Yakup Koçak rê teşekkür ken, yanî vun se, ya ena ma hê yenî Nezîr, vernîyê yid ma hê yenî ya. Nezîr çita ma hê yenî Îzmîr otî ya. Ma hîrê hê hele hele Çolîg id, di hê şewê dêro, Tirk vun, vun Urfa Sıra Geceleri, la Zazun qela şewê dêro çinî. Ma di hê weş şewê dêro viraşt Çolîg id. Oca, îşte, aynik şîîr wendîn, aynik dêr vatîn, ma vena pîyorno. Weş di hê program viraşt. Ya huma zerrê Çolîg id otir yo program nivirazyo. Yanî, otir yo program, Yüzena da ma yo program viraşt, oca, Kek Süleyman, Süleyman Ap Süleymanî zî mi zaf yo program weş ib. Bingöl Kültür Evi, ma oca yo program viraşt, Abdullah Narin, hocê ma tîz oca, tîz qisê vat, tîz oca, görüş xu vat. Yanî, ay ser ike înşallah Allah nasîb ikse, ma Zazê, Zazê kum, Zazê ça ra ome, kum yo wexit ome, Zazu kum yo wexit çita kerd. Heta nêr Zazê ike pêrnîn umo gino kunca, Îkê ra kunce ra bî vila, îkê hê sekên, çend hey Zazê êst, zon yin çitaw, ay ser înşallah, Allah nasîb ik, ez qayla 12 hê dergû viraz. 12 hê dergû viraz, 2023 diz, ay 12 hey dergû ma, ma îna pîyornû bîya pîyeser, ma vaj çita, ma Zazê. Yani Zazalar kimdir? Înşallah ay ser ma tirkî nisên, çira ma tirkî nisên? Îkê etim tim vûn. Yani enê çahar sêra, ez hê milet nişken xîlaf vaj. Yani çahar sêra hêvêr semê Zazakî ser yo xewatê mi çin ya. Yo niştê mi çin yo. Yo vatê mi çin yo. Ama ez qayla in Zazakî ser, înî gê Zazakî nisên, hê dergû nisên, hê niştono nisên. Ez qayla pîyor bîyêr pîyeser, hêvêr in zon Zazakî ser, alfabê ma hol nîka, çira hol nîka? Her kes xwu ser nisen. Mesela ez mîr çi qede weş yen, ez xwu ser nisen. Semêd vînayê xwu ser nisen. Otir îz niben. Guna otir vun ya, tirk vun vun ortak alfabe. Yani mîn wertê pîyornun de guna Dersimijû tedîb, Siwêrekijî tedîb, Diyarbekijî tedîb, işte Bitlisijî tedîb, Çolîgijî tedîb. Otir yo alfabo mîn wertî guna viraz, ay ser, yani xewat guna viraz, ena miletê ma hêvêr, ena alfabê yin duzîk, niştonê yin duzîk, badî ma dergû Zazakî biniz, mesela înî Zazakî ser dergî viraşt, zaf değerli. Ama değerli de, yani Qur'o ho zerrê, eştin zerrê qab, zerrê keyîd en hol cad kerdin alıqnên. Înanîyo? Ama ti pers bikerdin zerrê ay keyîd, belkî ya yo zunên, belkî milet nizunên. Ama keyîd Qur'o bi. Otir îz dibe. Eğer yo niştono nisense guna biwin. Eğer yo niştono nisense, niwinense, o îz yo değer yi, yo qîmet yi zaf hol nîyo. Ez qayla Zazakî ene 600 serra niştonê yi çin yo. 600 serra niştonê yi çin yo, belkî daha zaf. Yani pê tarîx ma pê qalkerdiş hetan in wext o. Ama ene 56 serra, von teknolojî bî pîl, her malem de min dew ma Tirkîye vero me, Tirkuna ma Tirkî muse, ma min qom xud, min her cê xud ma Kurmucî muse, ama ma Zazakî nimuse. Ena ez kêmasîyê ma wa. Yani ma in xeta nişi nû Tirkûn bigêr, nû Kurdûn bigêr. Ma xwu ser bigêr. Eğer ma xwu duz kerdin, Zazakî ma ez xêsîn, mi zaf qal kerd, yo binê zesira bî şima. Nê, tu weş qal kê, keke Süleyman, Eyvallah, Nezîr Başkan ma teşekkür kên. Weş qal. Weş qal kên. Êr ez dekerde ya, êr. Bikerî, dünya axiret xu xirab mekerî. Rabbim hovun vate Qur'un bikerî. Dünya axiret xu xirab mekerî. Reyê Alled in eşqadir wekerî. Muhtaç tu wa ti yardım bik ya Rabbî. Muhtaç tu wa ti yardım bik ya Rabbî. Reyê Alled in eşqadir wekerîn. Muhtaç tu wa ti yardım bik ya Rabbî. Muhtaç tu wa ti yardım bik ya Rabbî. Şewa tarî ez ha dêrd xwu ir bermena. Şarmîyena dêrd xwu çoy ra nîvûna. Şewa tarî ez ha dêrd xwu ir bermena. Şarmîyena dêrd xwu çoy ra nîvûna. Ma ho zûnên dinya mar nîmûnena. Aya dinya d şarmizer mek ya Rabbî. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Ma hol zûnên dinya mar nêmûnena. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Ez harî xwu hêt Humê wa çarnena. Semêd in derd yî ra şîfa wazena. Ez harî xwu hêt Humê wa çarnena. Semêd in derd yî ra şîfa wazena. Ez nîzûna peynîyê ma se bena. Aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî. Aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî. Ez nîzûna peynîyê ma se bena. Aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî. Aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî. Elbet yo ruej ina dinya terk kena. Ma îmûn ard ez hol zûna mirena. Elbet yo ruej ina dinya terk kena. Ma îmûn ard ez hol zûna mirena. Qebra tarîd ez xwirtêna se kena. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Ti ma ef bik, merhamet bik Rabbî. Qebra tarîd ez xwirtêna se bena. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Burhan Çekan. Veng ti weş ib. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Nezîr Bey, tu yo çî vate, qalê tu nîmcet mend, kerem bikir. Çita mi, valla ma Ap Sîlemo ma gueştarî kerd, ma kerd xwu vîra. Ê, hol ya tu kerem. Îke enê ez bêyarî bûm. Îke kum homa gueştarî ken wa gueştarî bik. Ez ûnîyen enê çar sera semêd zûn zazakî ser ma yê xewat virazên. Ez ûnîyen ço çoy dima nişin. Ya in çiqî de yo zûn. Yanî ma zûn ca verdo, ma kot yo pêro, pêre yo bînû dun. Zerrê mehlat, apo, laj, apo, deza, warza qal nîkên. Semê zûn ya, xalo warza qal nîkên. O jera ora, ehmo meh yo bînûn xewerû dun. Yanî çi semed ma hê vûn, ma zûn zazakî bixelis. Etim tim vûn. Yo zûn guerê yo qîmet însun değer yi çin yo. Eğer însu est se zûn est. Zûn semêd însun yo. Însu semêd zûn nîyo. Enê wa çiyo bizûn. Ama etim tim vûn, ez hûnê vûn, ma hîn îşîk şar guret pira pira biyo leşin, wa îşîk şar vêj, wa bêr zûn zazakî ser, wa nivaj, yanî ço îtya kurmuncun o, zazun o, tirkun o, yo bînûna nivejen. Ma vûn, in zûn zazakî wa weş ib. Çi qedi ben weş? Hêvêr ma weş ib. Hêvêr ma sê înson ib. Hêvêr ma niyet ma hol ib, xalis ib kî ma homa biyê zû. Eğer niyet ma xalis nîse, eğer ma hê pêra cêw xwu veya ma hê pêra koltuk veya ma hê pêra numê xwu dim se, o zamo zûn ma kuen bi. Guna zû hêvêr biyor ser. Guna ma zûn dim şi, ma yo bînû dim nişi. Kuncax zûn ser yo xewata hol esta, ma guna fikir yi, zikir yi, vûn ya îdeolojî yi, görüş yi çi taw se, ma guna eg yo holî esta se, ma guna dest pirid. Ama ma dest piri nidûn. Ma hê, tirk vûn se taraf. Ma yo bînû guna nitepişt. Ma zû tepiş. Ma zû tepiş se ma zû xelisên. Eg ma yo bînû bitepiş se ma yo bînû, çi qedir çî virazên in, spor id, taximû virazên, yo bînûn pê kay kên veya eynî otir ben. Dejeyê mi o wo, zazakî ser kumo xewtîyen, ço çoy dim nişin. Ez yo têr têni vûn, ez ha piyornun ir vûn. Ez yo têr sen qal niken. Yo tek, yo tek dim nişin. Nezîr Bey, xewerê xo xo vîra mek, temaşakar ma îtya d, gelek temaşakar ma hê îtya d. mesaj nuştî, silom daya ma. Ti ma pîyorin vera ti silomê yin bîger. Binê temaşekarû ma. Burhan Çakan vun şewê şima pîyorinun xeyrlî b, gelê umbazû, şewê tîz xeyrlî b. Sedat Gül, Allah'ın selamı, Allah selametî bid şima, şewê şima xeyr ib, şewê tîz xeyr ib keko. Mehmet Hadi Eker iz vat, şewê şima pîyorno xeyr ib, gonîyê şima xeyrlî b vat. Yusuf Batu yîz ho silum ken. Ene hela bîn seg huma newi mi silum da, ma eyr ser ez xeyla ma yo bini mişorî bik. Ama mesajê Ekrem Xoce niwende, uca yo mesaj nuşta mi fom nike. Ti îzahî viraz. Peki. Bu Nezih Bey 95 iken 95.1 oldu. Anladınız mı bu? Nê, nê, çina fom ke? Mi seg ruej erfî eşya sêr terazî ez noway yo nîmî b. Noway yo nîmî b. Ez êr sêrsay, yanî êr sêrsay şiya ser, 88, ya 89 vaj. Ez 89 a. Yanî mi kîlo do, 2 kîlo nîm mi de, înşallah hetan ruejî ma tamam bik, ma înşallah hetan ma 80 yên. Înşallah. Peki, tu çi, yanî tu yo mijdon da ma. Tu va ma ez derheq tarîxî, edebîyatî, kultur Zazo de yo dergî, omar, çar omar dergî veya ma dergî vaj, îkê bun ez şima ra vaj, yanî qusur mewnî. Îkê şima vaj kuwar, şima vaj başqe çî, miletê ma pê fehm nîken. Ama şima vaj dergî, milet pîyor pê fehm kena. Çunkî qij îkê, qij in wext kuwar ra, muwar ra toyê nizon. Dergî vajî, ez şima ra vun, çîk pê ra vejo se, ayin milet çi qedik pê hol fehm kena se, ayî vajî. Yanî îlle de Qonax ra fom kên mesela, ma vun qonax ma fom kên. Qonax senî fehm nîkên? Qonax, yanî qonax milet yena pîyeser, yo bînon mişorî kena, qal kena, qonax dewid zaf î. Belê. Kê nîyet şima est şima ena dergî vêj? Wellahî pîl ma est, ez a bawîk pîl xwu, ez xeyla, yanî o dergî ma yo ten di tên nê, en az no 10 tên îmzeyî bib. Çi qedî îmzeyî bib? Mesela o dergî seg ez ma kên tamam, ez şewen mesela Abdullah Narînî rê. Örnek. Abdullah Narîn, hocam, bunun dergî, eğer in dergî raşt a se ez qayîl a wa îmzê tîz bidim. Çira? Îkê ez unîyen pêra, unîyen ez unîyen in dergûne, ez unîyen kitab ra. Kum ho bîn yo îdeolojî d, ho bîn yo sîyasetî d, ay ser nisen. Yanî îkê 40 sera veya 100 sera ek ti yo ir xizmet kerda se, ti yo bîn yo şemsîye d, ti çenek doğru, raştî bîb, ti nişkên binîz. Yanî ti unîyen o het ra, ti unîyen yazî ra, o iz olmuyor. O ez tim tim von. Îkê Zazakî ser yo kitab çin o. Şima nişkên vaj Nezîr, şu o kitab bîyer, o kitab Zazakî ser ti çita pers bik ti oja vînên. Otir yo kitab çin o. Ez raştonê tede esta ama mesela, ez î kere hetan Anqere şiya, Anqere wet mi ninişt. Sînemûz Anqere hetan Qeyserî nişt. Oja ez yew di wete nişo. Abdullah Narîn iz Qeyserî ra hetan Malatya nişt. Îşte Ekrem Artuğ iz Malatya ra hetan Çolîg nişt. Guna ma ay pîyornu biyar pîyeser. Ma ay pîyornu biyar pîyeser. Ma guna yo eynî ra wa milet bun tira. Îkê ti nimaj kên. Siba cum'u mesela ti nimaj, îkê yo nimaj di rekat bik, ba di rekatî vaj ez nizun, niben. Ek ti nimaj kên se guna nimaj pîyorê rekatî ti guna bizun. Ay sere vun Zazakî ser nuqsunê ma zaf a. Zun ma yo vejyen vun ez profesor e, vun milat ra, milattan önce 70 ser. Yo vejyen vun enizun in qedo. Yo vejyen vun Zaza maza çita. Yo vejyen vun başqe çî vêzên. Ma guna vernî în vatû ma çi qedî kuên vernî. Ti zûn, yo pîl sê ke şima yê ke ez ê şima ra vûn. Yo îna guna mîn qûm xwu d îna yo kulseyî est, yo deyerî est. Tirk vûn ya, vûn, çi vûn, mesela bilim adamı, mesela vûn, merdim, işte bilim adamı ma zaf mîn ma dest, ama ço tersen biyor. Çira tersen? Îke ma yên îtya, yo program. Yo deqa, yo deqa, qalê xo xo vîra mek, mi qalê tu pê şeker birnê. Nebî Xoca vûno, veng nîn mi vûn, eg en temaşakar bînî zî, ha, vûn bo telefon mi ra vûn. Yanî, en yayın ma de yo problem yo. Belê. Nebî Butasin, Xoce xo rî zaf zaf teşekkür ken. Wîz yo değer ma, yo qîmet ma, Üniversite Çolîg id, o ca, ez yi rî teşekkür ken, ma ome Çolîg. Mesela, wîz ome yo konuşmacî zî wib, ez yi rî zaf zaf teşekkür ken. Ma îke, gel cemaat, ez şima ra vaj. Yanî, îke Nebî ome ez ay ra vaj. Xoca oytî ez vaj. Îke ez qij xwu qeyla bişaw, Zazakî qeyla bimiz üniversite, şor 4 sêr oca xewat viraz, baz 4 sêr dîplomê xwu bîyer, şor yo cad bixewt, otir îz niben. Guna ma îno vernîye, îno aqil kî qij ma guna şêr oca xwu qeyd bik, şêr bûn. Ayîz ho ma dest id. Çira ho ma dest id? Ma yo bîno nitepişnên. Hêver Zazê zaf eqsî. Her Zaza vûn, vûn ez ez a. Ez ez a. Ti, ama ma têna nê. Ma qeçîk, ma çenêk, ma vûn 8, 10 milyon ma Zazê hê, ma hê ena Tirkîye, ma hê cuyên. Ama ma pîyeser nî. Ma bî vila. Ma yo ya şoqê ay guret pira. Ma yo çakêt ay guret pira. Ma est, ama ma xwu xwu nî. Ma guna bîyêr xwu. Ma kê gumê xwu, ma vaj ma Zaz ê, zûn ma Zazakî ho ben vîn, ma dest eşt yo bînû se, ma dest yo germi tepîş se, o zamo Zazakî xêlsîyawa. Ti Zazakî hê virazên, Zazê bêti çinî. Zazê bêti çinî, ti Zazakî biyar bêti. Yanî, zaf yo îş zuar. Zaf îş ma zuar, zaf zuar, ama vûn ya, çenik zuar ben wa bi, çîk, wa ço nivaj nîn mîn wertî, yen mîn wertî. Wellahî yega fil hub yo, xere, ama aw çinî yo bine erê yen, ama yen. Yen, ma yê bawî kî. Înşallah, ena şewê cum'e ya, belkî Zazakî mar zaf, zafî lazim nîka. Ez nizîne şima ra ez vaj. Belkî Zazakî zaf cêd lazim nîka. Ama yo ecdad ma est. Kalîk ma pê in zûnû hetan êro mo. Eger in son warîs, yanî son in peyîn ma ise, in guna, ina Zazakî guna şeref ma b, guna onur ma b, guna heysîyet ma b. Ma guna otir bûn tira. Eg kêk ma otir ûnê tira se, Zazakî xêlsîyena. Ama ma bûn semed cew, bûn semed, wa vaj Nezîr Alkan, Nezîr Alkan, la Nezîr Alkan kum? Nezîr Alkan semed Zazakî o îtya. Ez qayîl a Zazakî qal bik. Heta nêr kum yo program eşîya, kum yo cemaat eşîya. Ene 4 sera, mereme Zazakî ser qal kerd. Vûn ya, e çax şin, ha vûn Nezîr ûmo vûn, berzî Zazakî. Abdullah Hoca, evina qe kot herhalde, neyse. Welat ma ho. Devam bik. Şarî dûro, welat ma ho. İnternet bir sorun est, Nezîr Başkan. İnterneti sorun est. Veng tu şi. Veng şi. Çetin Mehmet, ti xêr ûme. Aleyküm selam birên. Nebî Mutasim, xêr û mi hurmet ma ra birê. Neyse, hetonak Abdullah Xoca û Nezîr Başkan bîye, ez şima rê yo Awkê Munzur vaj, wa binê xêr şima bîyar. Awkê Munzur zaf yo cêra vejyena, wisar dîyen zê yo laser zêdyena, umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedya serdina, ya çi weş ha mîyon birûnid gêrena, ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zûn ina aw ça ra yena, ya ehnd weşa harî çoyîr wîyena, deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena, Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Fek ti weş ib, zaf yo dêre weş a. Ez yo dêre mina qiçik esta, ez qayîl ayê şima rê vaj, ez xatir şima ra biwaz, çî mi tîr est, ez nîzdî ra înşallah, ez o Yakup Koçak ma bên misafîr ti. Înşallah. Welat ma ho şarî dûr o, welat ma ho ma zerr do, hesret tu ho mi cîger do, ero Zaza sê ti nîya. Ena nîya aya bîna, aya nîya, ena nîya. Derd mi yenî ez qehrîyena, ero Zaza sê şima nîya. Wisar dîyen ti gulçîgê min a, payîz dîyen ti pêl min a, hesret tu ho mi zerr da, ero Zaza sê ti nîya. Ena nîya aya bîna, aya nîya, ena nîya. Derd mi yenî ez qehrîyena, ero Zaza sê şima nîya. Heqeten sê şima nîka, îtya pîyorê Zazûn rê hem silom şewen, hem me dejayê xwu vûn. Şima eger yo bini wicdo semêd in zun Zazakî o şima zerrid se, şima guna dest bêrz in zun xwu. Kumi, mesela Abdullah Narîn yo kitab viraşt, ama niştonê yi est, îmkon yi çin o kitab bid vilakerdiş veya bid viraştiş. Şima ra rica dexalet ken, kum ca kum esse hêvêr bunî tira, eger Zazakî ser yo xewat viraşta se dest bêrzî ci. Kuncak yo derneyê şima esta se dûr mevinêrî. Şêrî bêtê yin, şêrî mîn yin, eg nuqsêne esta, nuqsênê xwu oca vajî. Îte kê xwu di ro menişî, menisî. Mevajî, şima hey en qedî kên, en qedî kên. Pê kê şima niben, in zun mi têne nîyo zun, Dilaver Eren, serok ma omo, vun, wiz xêr omo, sarî şima ser omo, Metin Çetin, Mehmet Tiz xêr ome. Ez şima ra rica dexalet ken. Yo bini semêd zun Zazakî, yo bini dest bêrzî ci. Kom tira yen se wa şîîro binis. Kom tira yen se wa dêro binis. Kom tira yen se wa yo xewat viraz. Yanî in yayno Zazakî ser, in yayno şima vilakerdiş iz yo xewat a. Bun. Çunkî şima çenek vila kir, enek Zazê ma pê bên şa, pê bên hîşa. Yani hem sevinirler hem de yayın ulaşıyor. Pê bên şa, pê bên hîşa. Hîşa demek uyandırmak. Ayra misafir mi zî est, ez êrîz yo bini Cewe wa vizêr zemet Zazakî ser yo program viraşt. Allah yine zî seher ir Remzon Arfat Ezîz wa çok xeyr çoy nişik. Ez şima rê zaf zaf teşekkür ken. Ez qayîl a dewam bik ama misafir mi ê zerrit, qusur meonî. Mi ra ehnek yo şew Abdullah Narîn, Xocê ma, ma yo şew înşallah ma ene ak, ma îna, ti çi da persên pers, aya şew ma weş yo program viraz. Ez qayîl a Zazakî ser, ez qayîl a qal bik. Ez zaf biz bun, tim tim bun. Hêver mi yavaş yavaş qal kerin, ez î zaf pît pît qal ken. Çira? O bîn mezg mi, o Zazakî, o çor mi helna, o helyo. Ayra ez şima ra pîyornu ra vun. Şima pîyor Zazakî zun. Eger şima qiçî Zazakî musê se, şima pê Zazakî bî pîl se, kum se ken wa bib. Henzar hew asîmîlasyon wa bîyor şima ser, o zun şima vîn niben. Çunkî o qiçî ra zaten xo bîn mêz şima, xatirim şima, bunî xu, şewê yenî şima xêrlî b, şewê cumê şima xêr ib. Bunî xu, xêr şima, niyet şima çi da est, Allah ê bi şima, xatirim şima. Xêr selamet ome. Xêr selamet ome, xêr selamet ome. Keke Süleyman, Necil ma tena verde, Necil Başkan. Çi temaşakar ma est, Ahmet Arslan, Dilaver Eren, DEZAPAR Genel Başkanı, Çetin Mehmet, Yusuf Batu, Nebi Butasım, pîyorê temaşakaro ma îte ra silom kenî, xeyr ome, holîyag estî, holîyag ê program ma. Sarê çimû ser ome. Keke Süleyman, ma yona, eg ti eşkên yona bestê xo ma rê vaj, û uca ra pê ma program xo qednenî înşallah. Serhûn ma, DEZAPAR, xêr ûmo, sarî çimûn ser ûmo. Awkê murad mird nîbena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyît dona, eywax bira, eywax bira. Durmaleyê zaf megêrî, eywax bira, eywax bira. Murad çoyî dest nîbena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşin ti ma vîra, awkê murad Gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Awkê murad, gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Awkê murad nîvindena, eywax bira, eywax bira. Hama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira. Pê ina aw yarî mekên, eywax bira, eywax bira. Çirêya çoy nîpawena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşin ti ma vîra, awkê murad gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Awkê murad gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Belê. Homa saet weş bid tu. Amîn, ma Homa tu ra razî bo. Temaşekar ezîz, ma ome peynîyê bername, esasen en bername ma dersê tefsîrî. Feqet emiş aşme ruecîya, aşme ruecîya, ma va inkede, ba dersê tefsîrî zî inkede yo bername inkede ma viraşti. Şima zî îtya de ma têna nêverdê, Homa şima ra zî razî bo. Şewê şima belê. Ena mesaj ma bon. Hayırlı yayınlar Abdullah Narin Hocam, Süleyman Ertuğrul şairimiz selam olsun. Genç Darênî wazen. Darênî ser. Vazanun, vazanun ma. Vazano, lez ma vazano vindir, nîye ti vindir. Ena, ene vazanun, ene mina. Da vaj. Şiir ma ziktê ma vun, vazanu zotê. Aynen. Nibe. Serkan canım benim, hoş geldin. Sağ ol. Ez şiir ziktê vîn. Belê. Serkan'ım, öpüyorum seni. Kendine iyi bak canım benim. Ziktê eşîra verîn a, nome 20-30 dewon a. Ez hamîn kitab ra vona, ena mintiqê Ziktê ya. Eg ti şêr dewê Muradun, îtya sankî yo gulîston. Xwu vîr mek mazrê Solaxon, Aşkaswer dewê Ziktê ya. Şombegu cê axu mîrun, tim şum wêrdên îtya di begun. Îtya ra tim verî vîyerên rayun, Şemson îz dewê Ziktê ya. Bî Girnes id bi yo awêk, Conser id bi misafirêk. Pîrik Seyf îz xwu vîra mek, Seyfon îz dewê Ziktê ya. Lê Çotla bîn kuê ra yena, vecena dest çot ra şina. Zaf lezzet est yê di ez zona, Saxon îz dewê Ziktê ya. Dewê Valyer ha sêr lewît, Muedo Arkel hê pêr cêrît, Hacûn Ziktê ho per raşt id, Parçonc yo dewê Ziktê ya. Tarbaçur îz dewa pîl a, Derê Hemo sankî vil a, Bîncîyar monena çila, Wahkîng mintiqê Ziktê ya. Bîncîyar dewê Ekrem Xoca. Ekrem Xoca, mi cîr binê torpîl ko, mi vat Bîncîyar monena çila. Rîzo Şêrno dew Zikteyê, Xuto Bazû mar cîrûnîyê, Şînîc esil yin malayê, Pisraxîz dewê Zikteya. Şînid yo medresa verîn esta, hema ez xirbeye esta. Yanî zaf alim, en alim, en mintiqe pêro uca ra vecê bî vila. En dewiz, en dewicîz vazanicê, hot kîye wo yundas kîye. Qij yo dadî, yo babîyê, vazano dewê Zikteya. Mi vazano têna nivat. Hot kîye, yanî yedi evler, 11 evler vûn ya. Ma îz kêde. En dewicîz vazanicê, hot kîye wo yundas kîye. Qij yo dadî, yo babîyê, vazano dewê Zikteya. En vatemîz gueştarî bik, en dewicûz xwir umbazik, xirawa talware kurik dikiz, xirawa talware kurik dikiz yo dewê Zikteya. Yanî dew weverdî Zikteyî est, ma îz xwu vîra nikî. En feqîr ho vûn, la ma sek. Gueşûn xwu ak, vatê mi dek. Nome dewu xwu vîra mek, Zikte eşîra verîn a. Mi têna derheqê Ziktê di mi şîîr ninuşt, mi pîyo hemen hemen 200, 250 heb dew nomeyîn mi kê zerê şîîro xwu, dew Sîwonî, dew Yexkîge, eno dew wevêr, navêr, hêt Karlova, hêt Hemomo, ay dew pîyor nomeyîn verîn mi kê zerê şîîr xwu. Belê, emişiz wa endêki bo, emişiz endêki bo. Eyvallah, Huma şima ra razî. Belê, belê. Ez awnîyen mesajo. Eyvallah. Homa silametîye xeyr bido. Rojê şima hîna mubarek bo. Şewê şima xeyrîni bo. Homa silametîye xeyr bido. Kekê Suleyman, ma tu ra zî yo qala peyîn bîyer. Birêm, aygê ma gueşdarî kên, eyîn rê zaf zaf teşekur kena. Wa tim, hiç olmazsa yo program seviyeli tê virazen Abdullah Hocam. Ez tu rê zaf zaf teşekur kena. In program seviyeli, gereka milete ma sîyer bik. In programa texmîn kena, cê çi eşken bîyêr yanî. Hiç olmazsa îtya dedikodu çin, toye çin yo. Ma semê zon xwu ser ma îtya program virazên. Ay ma gueşdarî kerd, eyîn rê zaf zaf silimon xwu erşawena. Aşmê rojîn mubarek ib. Allah rehetî bidîn. Yanî yo aşmê ina nîweşîya pîsîz ma ser ra weradin. Xêr ina aşma, aşmê Remezon ser. Ez şima pêrin silom kena. Allah rehetî bid. Xatir bi şima. Sarî çimû ser.